tum na tum bergazi ambor nyem te heaven. Kaman how? Wula kenya venya adanka ye tum la 247. Dus wat jullie maar niet pas te katin en to sheti en to matete ndan ya na tin zan complain chante en to ko ban onyen nungo sham domi dagban za ko o turma abdibasi ko tirabo no program zo mbon kan kanana ti yala ye ayela new to this channel tin ka subscribe ka de bell anytime ti drop content anyela ban ye nyele kan yara ya ni yele to a share ngoma tule ni dan yele to a share ma te kam nana te tenmen no po non dagban za nanama non dagban za nanama non dagban za nanama kan men non man progo na non te pa zabago 5 northern regions ma zaha guru ne polongo no wa polongo za ta poriza kaya ne trabwam ne tiya nyanya ta bilim hankai wula kai nye to alongo tire take into consideration biagu kam na ta party ka social media nye so kam na dual share polo ma nje ka information para nerba be information bun dual ka para nerba ma shabam bian me be te mala da dam shab matawani en partial kar pandi man ka bam yetu ala kam yen yara. Besides TikTok ne yina ma dinin cheka ni pam rely on it ni boare to a share kema kunyala video yina Kaman DJ tell be Mr tell that my problem about several women combo match sharing that about organizers ma or my problem with their organization source of income ma being nanglesham kaden kata bora video sharing yina karnya about the diamanan ngoso yalwen zanla dagbang nanam za sazane nzan yeto at Mr tell ka wono kanungo kanelo wono ma pala ona zan muno yel Kaman ya maybe der kutu la command ndum na nanti ya Mr tell ungo to boara ngwaila no beten tango bet unko ma Kaman ya de mala distance so kam boar mo no be social media so kane na en tekla authority ma namma biela nune in su iya kamal tumde intumde tun shele so social media chama kama na ile nang ban sha'ano nam ya because of incident shada kana katina karsha kuti fila social media anya obe nan yimna tana muwal mai tasawara mi wa tanam ka bayan dilibe ka ba mal zale be kana shi ni she na ma hunna yina ka bazan phone ko ma go ba TikTok ko mai ta shawara which Kaman sane be Kaman how programs o ka taban ya karya because din ya shamnyam ne unwa ma yen non da tenta zala ndan ya na to ne ka sawaran yele inye nanan ma de butunar my video ba de feeling de la tenam darza maybe ya lanin ma on ko enjima asab de basi kamani yarshe won to gum ya yab mana bunda yab gutwe na bunda yab da kyam bunda kan chanta gbandun gbana ka sasma bin yan sasma shere ben yab da kyam yina ben yab guma ben yab gutwe na yina te yaya abde basi ne non do wa anwo ko ipa na de zo tien no la nwo dale de mala manen yale sham bugwa ipa ko bon like ogba ku bo amba te den chante dalen diamana ma ogba no ogba ku my video to trend maybe people may post because of that bang to actually trend ka postera so pa ya solo etenanama be limited post like be limited appearance social media especially TikTok and other platform ka tenya ba ka bele banzwara tete biam ne gbon le isal dan bi o sal nirbasan bombo unti ya pie be blanzoro be da dama blanzoro iche ka timinya sal tabaka ma TikTok tenya ka denye diama sheka te jonna te dir fila na ka ne te nang de la yaran bi pola de besoin te nye te nanam de zo ka ne de zo ka tende information sky no cha information kam de retourne te booker appointment pour ka te zan camera mpana ntungago but here is the case na ikulan dir fila wado mi camera yala bi obo mi the même problem ma like the malanir matawani en pasham kama politician de tumno ma official photographer de na min te so problem ko kuma ke so photo karbe chan ka poster ka be yo tumane
so de betu ne tin na magba anytime kar ko jia so ko kpo camera ma ban sha kam na yi ko dirfiya wala de tunere du point zo be so ko lan she pe kan na dirfiya so kam zan lo phone kpo de tunere put restriction to that. Because majority of the videos I take part of video ethics serious. On mal chamar ka quality shake caption shelo en dan pama de betum sabe ko zan pa ni vo karo ku kwalezo o videos on poster mbara social media. So the two restrictions better na matan maharba ben shanga polo kama en chief me recently video share ko yina about national chief imam Ghana Salman Piama. Haka butan poster ka yaya o aibin bala temino ne bi tungba nwa ha tina jinya ko so yi salala ko so ti sia je ka ogun ne ma kama ya national chief imam ne bi onya vena halen te sana on ne zon o sechel tranye kama ya ko pasa na ven ya tina jinya kama ngon oswe but problem kana omino karambe sunsune omino o de o wulan mbe o pambe sunsune ko tara the next thing can be social media just because of so long control over phone national chief imam o du ko tara ka so mai ko mara the example in yaban da ya ne bran da damaran nan ban shi aka ban nan da maybe ba ta shab na yel shab chan na yel ka zaun tem pa be tembo ka nyer pictures be videos kar gar ko ba something lat public places ma ko en chan presidency be an ko en chan regional office be high gwa ka share anye do ma zan phone ma chan bank of Ghana samban ma nan tun ma photo be ma soja anaka batabage ako kpo phone ai no pa tang na ako no it should be official can you official photographer high all media houses my deeper news can ya o be invite sona ne but capture can you press ko invite can you official page ma ka so kam ye video can you one standard take but akwai nyan dan ya na ne yina Friday ka so kan phone ko poster restrictions to Bian. We shouldn't just post him like any other person. We shouldn't just talk about in dan ya na ko believing on to bolo anytime ko bole no ka democracy but na ma ya democracy na nye liam pambe wa pambe CPP pamba in yalba yaran ka zan tiar na te dagbang na mane te dagbang na tem segar democracy shell in yarma Abdul Basir ko tira ko lanzan te Kaman how program Yusuf Abu Turzon won producer Ghana dala sanza kamara nyanga karapara na scan lenzan te ka ban ya I gbaba phone bi ajira computers wherever you are watching us from kukpa ma ya nyama simple from your phone after watching this chatting ya ko chem audio mark and te type erakin I type erakin ko sama ako katank ma later I sabako erakin yelma nye mama ite audio mark nkuba na wumle na ka ko ma ya manan tama okay mumu number ka zan ko ma ka send ma lor erakin oba o new single yila ma title nye ako ka so ya na bang sambe dur tabraban kayoma na woni sa ten tab nero pam ka bayina ente tab son bang music and movie industry ma atego ka tira na party de ala haron bala ya tama amilia bion mba pernon wes shehu mubarak o minde nazifa yen nan amlia die nan la sabon jira selembo mana yele de minde ala sef COP be family house ma de min lon ko bada se kwa man kara ka te tapson te damle on ma ka biela ka te nan ban karani zo bol ma kandile banden nation so on the 15th of October Sunday won ba te amele bien sabon jira shehu mubarak non la nazifa anabsuna na on falira katizan pe ka garu no bon so kam no ra kana te tapson nye amele ma ni non chian ka ben tam ka wa amele gbayon ya de so ko tie
niŋ ko polo a yaa ku sirigi lama shɛɣu bin ŋɔ yili n bala bo munana yili niya chɛ kɔha yiŋa di mini lin ku n baɣa taba n tiɛha paɣa maa gba yiŋ n bala di zuɣu a nyɛ paɣa maa fan bee o zonima yi tin tooi biɛni a lee kpaŋ laa maŋa paɣa maa a zonim maa ka bi ti bu viɛnyɛla maa mi da koya na galisi saa binyɛra pam ti daa kana ka ti lan pii so n zaŋ labi ka yɛn zaŋ kpɛ a nyɛla ŋun yɔli ŋmɛri video ŋɔ bee new to this channel ti yɛn ka subscribe ka pahi ti bell anytime ti drop contents a yɛn pahila ban yɛn ŋmɛri puuni ka yɛn zaŋ kpɛ ka niŋa assalamu alaikum tumni tumbir ka ziyam bor nyimte heavy Kaman how wala ke nyavinya adanka ye tum la 247